Poriya hinwi buma bai kisa hinjakmani yagulo bithi chawi thwikha BCCC ni umorni khoroksa sikili, mung Dipika Debnath. Thwinai sikili Modhur school o rwngremchio poriwi tongmani koktwma, patimung Bishalgarh bwkhasteni Madhupur amchaio. Phasal phungo poriya hinwi buma bai kisa hinjakmani patimung Bishalgarh bwkhasteni Madhupur amchaini rwngremchio poriwi tongnai Dipika Debnath. Aboni yagulo buma tei bupha kwnwino samungo nokni ongkhorwi thangmani koktwma. Paithago phasal diboro buma buphani aro phone sogwikha, bwsajwk Dipika Debnath kwbamani bariwi tongkha hinwi. Koktwma mankheno nogo phaiwi bwsajwkno Madhupur sakamnogo twlangwi thangkha bini buma bupha. Aboni yagulo rohorjakha bono Hapania sakamnogo. Bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakamnogo. Phiyaba phasal horo GB sakamnogo thwikha BCCC ni umorni Dipika Debnath. ডাক দিছিল আর কি পড়াশোনার লিগে। তারপরে আমরা দুজনে গেছি কামো। দুপুরবেলা ফোন আইছে, এরকম বমি করতেছে। হসপিটালে আনতাম, দুপুরবেলা ফোন লাগছে। কি কারণে বমি করতেছে? মানে কিছু খাইছে কি? এটাও কইতাম না, আমরা এক বাড়ির লোকে ফোন করছে, তোমার মাইয়া যে বারে বারে বমি করতেছে। তারপরে আমরা ফ্যামিলি আরেকজনের ফোন করছে, যাই আমি যাই চেন, তাই দিয়ে দিয়েছি। চেনে যাই দেখছি, তুই বমি করতেছে, লোকাল হসপিটাল আনছে, লোকাল হসপিটাল থেকে প্রথমে কোন হাসপাতাল আনছেন? মধুপুর হসপিটাল। আচ্ছা, তারপর? হাফিনাফ। ডাক্তারবাবুরা জিজ্ঞাসিনি মানে কি কারণে বা কি খাইছে? তারা জিজ্ঞাসা, আমরা তো পুলিশ করতে না। এখন অবধি জানতে পারছেন নি কি খাইছে আপনার মেয়ে? পরে শুনছি তাই বলে ইন্দুরের ওষুধ না কিতা বলে খাইছে। খাওয়ার কারণটা কি? এই তো পড়াশোনা গেলে ডাক দিছে দেখি। কে ডাক দিছে? এর মা। জিবি হাসপাতালে আনার পর মৃত্যু হয়েছে কোন সময়? না। জিবি হাসপাতালে আপনার মেয়ের আনার পর মৃত্যু হয়েছে কোন সময়? রাত্রে 12টা, 12:30। গতকাল রাতে। মেয়ের নাম কি? দীপিকা দেবনাথ। দীপিকা দেবনাথ। বয়স কত? 17 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি তো আমার বাড়ি ধর্মনগর, আমি মধুপুর থাকতাম আর কি। ভাড়া থাকেন? ভাড়া না, একটা বাগান বাড়ি থাকতাম, ভাড়া টাড়া নিতাম। কোন ক্লাসে পড়াশোনা করতো? এবার 10-এ উঠছে। কোন স্কুলে? মধুপুর স্কুল। আপনার ছেলে মেয়ে কয়জন? Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakha bini mangkwthwi. Phiyaba poriya hinwi buma bai kisa hwnjakmani yagulo BCCC ni umorni Dipika Debnath bithi chawi thwimani patimungo kha khama tei kwmangmao kwlaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.